Ковидпа ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫивӗчлӗхӗ республикӑра чакмасть, иртнӗ талӑкра тата 119 ҫыннӑнне вирус тупнӑ. Ҫавна май Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулсенче аслӑ классенче вӗренекенсем, ҫавӑн пекех студентсем виҫҫӗмӗш кун инҫет мелӗпе пӗлӳ пухаҫҫӗ. Уроксем халӗ мӗнле иртеҫҫӗ тата вӗренӳ программинче улшӑнусем пулнӑ-и, Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Динара Кулешова Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейра математика вӗрентет. Инҫет мелпе уроксене ирттересси ҫӗнӗлӗх мар тет вӑл. Ҫуркунне шкулсем эпидемине пула куҫӑмсӑр майпа ӗҫлеме пуҫласан чылай йывӑрлӑх сиксе тухнӑ. Халь вара вӗрентекенсем те, ачасем те ҫӗнӗлӗхе хатӗр. Ҫуркунне, конечно, питӗ йывӑртарах пулчӗ вӗренекенсене те, вӗрентекенсене те, ашшӗ-амӑшӗсене те, мӗншӗн тесен пӗрремӗш класран пуҫласа 11-мӗш класчен пирӗн ачасем дистант мелӗпе вӗренчӗҫ. Паянхи куна дистант мелӗпе вӗренме пире ҫӑмӑлтарах. Мӗншӗн тесен пирӗн вӗрентекенсем хӑйсен квалификацине пысӑклатрӗҫ ҫак вӑхӑтра. Тепринчен илсен, ҫак ҫул эпир Раҫҫейри гранта цифровая экономика грантне выляса илтӗмӗр. Ҫак грант мелӗпе эпир хамӑр вӗрентекенсене, ытти шкулти вӗрентекенсене хӑйсен квалификацине ӳстерме пулӑшрӑмӑр. Уроксене инҫет мелӗпе ирттерме пуҫласан вӗренӳ программине ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Сӑмахран, халӗ урок ҫур сехет кӑна пырать. Вӑхӑт сахалрах пулин те пӗлӳ программине туллин пама тӑрӑшатпӑр. Килти ӗҫсене те тӗплӗн тӗрӗслетпӗр, теҫҫӗ вӗрентекенсем. Уроксем ятарлӑ Zoom платформӑра иртеҫҫӗ. Унта пӗр харӑс ҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнма пултарать. Пӗтӗмпе тӑваттӑмӗш лицейра тӑхӑр аслӑ класс, 265 ача инҫет мелӗпе ӑс пухать. Ачасем хӑйсен уроксенче лайӑх тытаҫҫӗ, вӗсем сире интересленсе итлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсене интереслӗ ҫак уроксене итлесе ларма. А вӗсем интересленсех вӗрентӳсене хуравлаҫҫӗ. Килти ӗҫсене питӗ лайӑх тӑваҫҫӗ. Ҫак мелсене усӑ курса вӑхӑтра ярса параҫҫӗ. Эпир электронлӑ журнал нумай усӑ куратпӑр. Килти ӗҫсене тӗрӗсленӗ чухне вӗсем вӑхӑтрах яланах тӑрӑшаҫҫӗ. Енчен те коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру улшӑнмасан тепӗр икӗ эрнерен аслӑ классем шкула таврӑнма пултарӗҫ. Улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш тата саккӑрмӗш классенче вӗренекенсем вара килте вӗренме пуҫлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.